proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Nadanon manen, ti oras tayo ayatin nga gagayem ken kakabsat. Itin tayo manen panagtultuloy, iti programa tayo nga Sukimaten. Awisin kayo manen, iten nga gagayem ken kakabsat, tapno lukatan nyo dagiti radyo yo, dagiti cellphone nyo, iti Facebook Live, iti AWR Ilocos Sur. Iti agtultuloy nga adal tayo nga napauluan rangtay agturong iti makapnek abiyag. Naadal tayo di kalman itin nga kagagayem ken kakabsat nga no kasano iti panakatnag iti basol dadan kaniba ket nairaman ti amin nga tattao iti sangalubungan nga amin tayo kakabsat ket nagbasol ket agturong tayo amin iti panakatay. Napukaw tayo kakabsat dadyay nagpintas nga pribilehiyo ng ented ni Apo Diyos kada tayo nga madan tayo iti biyag nga agnanayon. Ket iti supapak na kakabsat amin nga rigrigat ken amin nga naimbasulan nga panagbiag ison ti nagbalin nga bunga kadagiti amin nga tattao nga agbibiyag iti daytoy nga lubong. Ngem saan nga nagpatinggas sa jay, agsipod ta dati solusyon ni Apo Diyos ket iso ti kang runan nga napaladingitan, nasaktan iti napasama kada tayo, isuga po na nga mga rami ti pamuspusan ni Apo Diyos ket iti aramiden ti Apo mga rami iti rangtay, tapno iti kasta makasubli tayo manen iti dadyay pagaryan ni Apo Diyos. Itultuloy tayo ti panagadal kakabsat, ngem kasakbayan na, agkararag tayo pa'y nga umuna. Apo mi nga Diyos, madaydayo manantinagan mo, iti daytoy nga malem, agyaman kami iti kinembag mo, panangaywan mo iti tunggal may sa amin kada kami, ket Apo tingkam panagadal iti saom, iti panakabalin mo kumayso ti madda kada kami, ited mo ti laing kinasirib, kasta mo ti panakaawat kadagiti amin nga dumdumngeg ka nagbuybuya Apo iti Facebook nagdengeg ti radyo. Pakawanan mo po dagiti nagkurangan mi, daytoy ti dawaton mi gapu ti nagan ni Apo Jesus. Ti solution ti langit iten nga gagayem ken kakabsat kas nabasa tayo John 3:16. Takas talaw na iti panagaya ti Diyos iti lubong nga inted na ti anak na nga bugbugtong. Tapno ti siya sinuman nga mamatiking kuana saan nga mapukaw no diket madan ti biag nga agnanayon. Ikang kayo ti maysa nga ilustrasyon wano maysa nga istorya wano kapadasan kakabsat nga daytoy nga kapadasan kakabsat ilustrasyon wano iladawan na iti kasasad ni Apo Diyos idi panawen nga datayo ket
insalakan na tayo. Kastoy man ti istorya kakabsat. At dati may isang istorya iti kapadasan iti agama. Dagito yung agama kumbaga dadyay ama ket maysan nga balo ket ti kakayso na lang nga ragsak na ti biag na ket maysa nga ubing nga anak na. Ket iti amin nga chimpukan panawan nga sa dinuman ti ayan dadyay nga ama at damot sa jay dadyay nga anak na. Ta ay ito nalagarod. Ket ti trabaho daytoy nga ama isu dadyay agububra wenno tartrabaho ijay ayan ti real estate rin. Ijay real estate rin kakabsat nga pagpagunaan ti train. Ke ti trabaho na sa jay, iso da jay taga ipangato, ken taga ibaba, ti da jay, kumbaga da jay release kakabsat ket ayan ti rangtay, tada jay ket maysa nga nalawa nga ilog kakabsat, nga da jay nga ilog, iso ti pagpagnaan dagiti barko. Ket no aglabas da jay barko, ti trabaho na daytoy nga ama iso dayjay italmeg na dagijay machine wenno dagijay post button wenno dayjay lever kakabsat tapno dayjay rangtay iti dayjay nga real estate train ket agpangato ket magna dayjay nga barko. Then no inkasumet nga dayjay train kakabsat ket aglabas lumasat ket ibaba na dayjay nga rangtay wenno dayjay nga real estate train tapno aglasat dayjay nga train kakabsat. Dayjay man ti trabaho daytoy nga ama. Ket kabayatan nga dayjay ama ket agtartrabaho dayjay met anak ket agay ayam. Pasaray dayjay nga anak ket agbanbanniit kadagijay ikan ijay ayan ti ilog kakabsat. Ket naminsan nga daw nga dayjay real estate train ket nakapangato. Talimabas wenno nabitpay nga limabas iti maysa nga barko. Ket dayjay nga ubing pagamuan na ket manggegan na ti maysa nga napigsa nga uni kakabsat. Siyempre pagamo tayo matidiw na nga chimpo nga no umayan ti train oray pay no adayo pay lang kakabsat ket nagpigsa ti uni na wenno ti andar na kakabsat. Isu nga kunana dayjay ubing keni tatang na tatang adan ti sumungsungad nga train kunana. Ket ilalaaw dayjay nga ubing. Siguro nalabit ta dayjay uneg met iti na ijenti opisina wenno ijay pa jay uneg ti sarming nga pagigyanan dayjay ama ket han nga mangmanggag iti pukkaw daytoy nga ubing kakabsat. Isu nga kunana dayjay ubing madanagan dayjay ubingan tati kunana dayjay ubing umayon dayjay train. Ket no kaso nga umay dayjay nga train ket saan pay nga naibaba dayjay real estate train kakabsat anya nga iti mapasamak. Dayjay train ket maigarangugong ijay ilog nga nalawa ken nauneg ket disgrasya ti train ket adu ti matay. Amuyo kakabsat ijay uneg ti train. Nakaadado dagijay pasayros nga nakalugan. Ti ganas na dagijay nga adajay uneg ti train ket naduma-duma nga klase ti tattao. Adda dagijay agpagpaganas, adda dagijay agragragsa ken naduma-duma ti araramiden da kakabsat nga inusinti da iti masakbayan da nga peggad. Ket daytoy nga ubing tinaramid na ket kaslatay saan nga mangagamin ni tatang na isu nga napan isu na ijay lugar nga pagubraan ni tatang na. Ket daytoy nga ubing ti pagamuna ket mabalin na nga aramiden dayjay trabaho ni tatang na. Itatan kakabsat.
Idi nga napan dayjay nga ubing iti dayjay lugar iti mabalin nga ipus na kuma dayjay pusbuton tapno agsimpawon no agbaba dayjay nga real estate train ket tinapasamak kakabsat na igaglis daytoy nga ubing ket isuna ket natinagijay sirok kakabsat. Tiganas nan kakabsat ket asidegan dayjay trin dandanin nga dumano nan dayjay trin iti dayjay lugar na. Idin nga dayjay nga ama ket nasiputan na naamuan na nga adadtan dayjay nga trin ken nakita na dayjay ubing nga natinag ijay sirok kakabsat nga daytoy nga ubing nga natinag ijay sirok nga no saan nga maalaw ket isuna ket maipit madaganan ket isunan ket matay. Agyan kayo kakabsat iti kasasaad ti ama. Dua ti pagpilyan daytoy nga ama no anya ti aramiden na. No apan na alawen dayjay anak na ket mala daw ton tapno maipus na wenno magawat na jay pusbuton tapno maibaba na dayjay rangtay ket madadael wenno maaksidente dayjay tren ket maisagmak tinakad-adu nga pasahero nga nakalugan ijay tren. Ket no inkasumet nga iti yun unana kat dayjay liver kakabsat nga ibabana dayjay wenno dayjay pusbuton iyon unana nga aramidan wenno italmeg tapno bumaba dayjay nga rangtay ket makalasat dayjay tren dayjay anak na ti maisagmak ket isu ti madaganan ket matay. Da kayo ngay kakabsat. Anya ngay ti pilyon nyo no da kayo ti ama. Addan kayon ti kakaisuna ken maysa nga napatepateg nga anak mo. Ket agpili ka man no sika ti ama nya nga iti aramidem. Pangbitan ti istorya. Ijay pinili daytoy nga ama no anya ti aramiden na. Mas pinili na kakabsat nga dinanon dayjay pusbuton tapno isu ti intalmeg na tapno bimaba dayjay nga rangtay ket idi apaman nga bimaba dayjay rangtay apagiso nga dimmanon dayjay tren ket limasat dayjay nga tren iti dayjay nga rangtay ket iti dayjay nga kanito kakabsat dayjay nga ama sakroy nan dayjay anak nan nga awanan ti anya biag na agsangsangit daytoy nga ama iti kasta unay nga ladingit nga idinto nga lumasat dayjay nga tren nga ijay uneg ti tren kakabsat at dagijay tattao nga ganggana sa dadagijay umininom dadagijay agmarmariwana dadagijay agsalsala agkankanta nga agragragsak da nga didalam mo nga dayjay ama isu tini nangisalakan kadakwada ket dayjay anak na isu tinapukaw na. Kakabsat, kastoy ti kayarigan ken kapadasan niya po Diyos. Idin nga nakita na tinakakasi nga kasasad tayo. Mas pinili niya po Diyos nga ito dayjay anak na nga bugbugtong tapno matay iti saad tayo. Ket tinagbalin nga rangtay iti daytoy nga kapadasan. Tapno maisalakan tayo ayaten nga gagayen ken kakabsat. Isu ni Apo Isus. Kitan tayo man kakabsat no kasano tinapasamak. Iti panagbiag ni Apo Isus no kasano tayo nga insalakan. Umunati sa amin kunati maysang anghel ken ni Joseph nga isu ti ama-amahan na. Kunana nga daytoy nga Maria dumting to ti tiyempo nga gipas nga ito ti maysa nga ubing. Ket daytang ubing panaganam to ti anya ti panagan na panaganam to ti Jesus nga ti kayat nga asawan isu ti manangispal wenno manangisalakan.
Kuna kadagiti liblibro ni Apostol Pablo, kadagiti sinuratan na, kurana, tawan ti sabali nga nagan nga naitad ti babaan ti langit nga pakaisalakanan, no saan lang nga itinagan nga niya, nagan nga Jesus. Tata kakabsat dati pito, nga saritaan tayo dito kakabsat, may papan ti kabibiyag, daytoy nga Jesus kakabsat. Pito kakabsat day gitoy. Umuna, ni Jesus nagapo manipod langit ngay may ditoy daga. Ibagbaga ti dadduma kakabsat nga daytoy nga Jesus ket tao laeng. Tao lang nga kasla kada tayo, tao lang nga kapadpada tayo. Ngimi bagbaga iti nasantuan nga kasuratan iten nga gagayem kakabsat. For example iti libro iti Juan 8:58. Kunana niya po Isus kadagiti kasarsarita na idi panawon na. Iti kasangwanan iti pannakaianak ni Abraham. Adda akun kasjay ti kunani Apo Isus. Binagaan ni Jesus ti lubong, kunana siya, kanayon nga daak, ket kanayon pay. Oray pa ni Jesus ket naiyanak baban iti tao nga ina, isu ti ket ti Diyos ken tao. Masarakan di Matthew 1:22 ken 23. Kaya nangasawan, ni Apo Isus saan nga tao nga kaskada tayo, no di ket Diyos, nga nagpaiyanak iti maysa laeng nga berhin nga isu ni Berhin Mary kakabsat. Kaya't nangasawon manipod iti punganay daytoy nga Isus, daytoy nga anak ti Dios ket adda nga kanayon. Iti Matthew 1:21. Kunana aganak to ti maysa nga lalaki isu ni Maria, ket panaganam to ti Isus, ta isoy salakan nanto itili na kadagiti basbasol na. Kaya nangasawon daytoy nga Isus, isu ti manang isalakan, ket isalakan nanto dagiti tattao manipo diti basbasol. Iti John 1:1-3, ingana jek 14 kunana ni Isus, tinamarso ti universo, taijay sao nga birbo, ket daytoy nga birbo, no awan da ito nga birbo, awan ti anyaman nga ada nga napada. Ket desididong umay dito'y lubong tapno isalakan na tayo manipod ti basol ka na niya ken patay. May kadwa. Ni Jesus nagbiyak nga awan ti basol na. Iti Hebrew 4:14 ken 15 kunana, ni Jesus nga anak ti Diyos, maysa nga nasulisog iti amin, isu amin, akas kada tayo, ngem saan nga nagbasol. Dimteng ti tiyempo kan panawon, nga daytoy nga po Isus kanayanak, manipod kinaubing na. Imapay kingkuana ti amin nga pakasutan, amin nga pakasulisugan ti kapadasan ti maysa nga ubing aginggana nagbalin nga baro, ngemawan nga pulos ti nagbasulan nakakabsa, sarita na ti Hebreo 4:14 ken 15. Ken oray pa di panawanan nga dandanin nga isuna ket agministro nga kas maysa nga ministro kakabsat, sinuot ken sinulisog ti diablo ti amin nga mabalin na nga panang sulisog, ngem kas di nga saan nga natin nagiti anyaman nga pagbasulan kakabsat. Hang nagbasol. Ket kunana iti may kadwa Korinto 5:21, daydi saan nga nakaammo ti basol, kaya't nangasawan haan nga ammo ni Apo Isus ti may papan ti basol. Inaramid na nga basol gapu kada tayo tapno mapalinteg tayo kinalinteg ti Diyos gapu kinkwana. Kakabsat, dayjay kinalinteg ni Apo Isus, nga isu ti ited na kada tayo, ket isu ti agbalin nga kinalinteg tayo, ket agbalin tayo nga nalinteg nga awan ti pakabasulan na. May katlo,
Natay ni Jesus tapno ikatan nati basol. Iti saritan ti Roma 3 versikulo 23 kunana taisuda min nagbasol da ket agkurang da iti dayag ti Dios. Kakabsat amin tayo ket nagbasol. Nagbasol tayo amin iti sangwanan ni Apo Dios. Ket awan ti kabalan tayo nga mangarami ti pamuspusan tapno makasubli tayo pa iti pagarian ni Apo Dios. Anya aya ti basol. Dagiti supapak ti basol isu ni patay. Ngem ti parabor asago ti Dios isu ti biag nga agnanayon ken Hesu Kristo nga po tayo. Romans 6:23 kakabsat. Kaya't nangasawan, dadyay basol tayo ken dadyay kinalintag ni Apo Isus, dadyay basol tayo ni Apo Isus ti mga klon, ket isunan ti matay iti dadyay kasasaad tayo ayaten nga kakabsat. Kunana iti John 1:29, adtoy ti kordero ti Dios nga mangikat iti basol ti lubong. Adtoy ti kordero ti Dios nga napapatay manipod idi kasakbayan iti pannakaparswa ti lubong. May kapat ni Jesus bimangon manipod ken patay. Ti kuna ni Pablo iti muna nga Korinto 15:17 ken 18. Ket no ni Kristo saan nga nagungar, awan kapaypayan ti pamati tayo. Adda kapaylaan kadagiti basbasolyo. Kastamet dagiti naturog ken Kristo napukaw da. Amoyo iten nga gagayem ken kakabsat. Idin nga ni Apo Isus katinted na ti biag na. Ti bagina nga mapapatay, tapno isunan ti matay, tapno datayo ti agbiag. Awan ti makabalin nga mangpatay ka ni Apo Diyos kakabsat, malaksid no isuna ited na ti biag na nga agpaay kada tayo. Uray siya sino ti mangpapatay ka ni Apo Isus, awan ti makapapatay, uray pa ni Satanas. Makalaksidan no ni Apo Isus kat itanggaya na ti biag na nga isuna kat matay, tapno itikas na kat masubot da tayo kakabsat. Ni Apo Isus pangbitan ti istorya, natay iji cross. Ngem kalpasan nga natay kat isun kat naitanem, ket kalpasan iti may katlungal daw kakabsat kat ni Apo Isus kat anya tinapasamak, nagungar. Isu da ito iti sarsaritaan ni Apostol Pablo, nga no ni Apo tayo nga Isu Kristo, ket saan kumanga nagungar manipod ken patay. Dadya pamati tayo king kuanan ket awan ti kapaypayan na. Uray pa'y dagiti tattao ngay muna nga natayen kakabsat nga nalinteg, awan ti serbi kuma, dadyay uray no natay, handa kuma nga agungar kakabsat, awan to kuma ti panagungar, no niya po tayo nga Kristo kat saan kuma nga natay ay nagungar manipod ijay tanem, puno, haan ko mga nagungar manipod iti dadyay pan nakatay na. Ngem, gaputa nagungar kakabsat, ket ti baligi kuna ni Pablo sa dino ti panakabalin mo upatay. Sa dino, ayan na ngay dagiti panilod mo. Kaya't nangasawan di patay, inabaktian niya, baligi. Nagungar ni Kristo kakabsat. Haan nga kasla dagiti daduma nga tattao nga mangidadaulo iti makungko nga religion iti daytoy nga lubong kakabsat. Dagiti muno na nga nagipangulo kakabsat ket idi nga natayda, idi natayda kakabsat at dadapay lang iji tanem agpapan itata. May kapat, uno may kalima kakabsat. May kalima. Di ko na natin may kalima ha. Kalpasan nga ni Apo Isus ket natay, kalpasan nga ni Apo Isus ket nagungar, iti may kalima ket kunana ni Isus ket imuloy ijay langit. Napan ni Apo Isus ijay langit. Ket ti karina kadagiti amin nga adalan na, kadagiti amin nga apostolis na, ken daytoy nga kari ket kari nga agtultuloy agpapan itatta kadagiti amin nga mamati ken agmataleking kuana kakabsat.
ti kunana ni Apo Isus iti John 14:1-3. Saan kumangagpulkok ti puso yo? Mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanyak. Ijay balay ni amak, adado nga pagyanan. Ket no innak kumakati saganan kayo ti pagyanan, umayak tumanen, ket ikuyog kay to kanyak metlaeng. Tapno adino tiyan ko, adda kay met kuma. Anyan nga nagimbag nga kari. Anyan nga nagpintas nga kari ni Apo Isus daytoy. Nga idi nga napanji langit, saan na nga pinanawan dagiti adalan na nga isisuda. Inikkan na idati maysa nga kari. Daytoy nga kari kakabsat ket pimanaw ni Apo Isus tapno isagana na ti pagyanan kadagiti amin nga gayat ken nagmatalagking kuana tapno iti kasta. Dumting to ti tiyempo kakabsat nga dayta nga Apo Isus umay tumanen tapno ited na kadakwada iti anya dadyay biyag nga agnanayon. Kalpasan kakabsat nga ni Apo Isus na panji langit ket inbati na daytoy nga kari ket isun ti pagbibyagan tayo daytoy tinamnama tayo ayten nga gagayon ken kakabsat. Ni Apo Isusan na tayo nga pinanawan kunana ni Apo Isus kadagiti karina makiaddakto kada kayo manipod ita aging gana iti agnanayon. Ni Apo Isus imbaon na ti Holy Spirit nga kas maysa nga representative na kada tayo nga kas isu daytoy ti agtalinad kada tayo nga mangted iti liwliwa panangidalan panangibagnos ken panangited kadagiti amin nga pagkasapulan tayo iti daytoy nga banyaga tayo nga agturong iti nailangitan nga biyagan. Hana tayo nga pinawan ni Apo Isus nga dadda tayo kakabsat at dadtoy ti mangliwliwa nga ti Holy Spirit. May kanan kakabsat. Kabayadan nga ni Apo Isus ket awan ditoy sidong tayo. Awan isuna nga makita tayo ti daytoy nga lubong tayo. Ni Apo Isus sa dadya langit tapno agminministro. Anya nga panagministro ti araramidan ni Apo Isus? Isuna ti maysa nga kangangatuan nga padi nga mangibabot kadagiti amin nga matalek nga simurot kinkuana. Mangibabot nga kasla aramid na uno ti trabaho na maysa nga padi uno maysa nga abogado nga mangikalkalintegan kakabsat kadagiti amin nga umawat kinkuana ken sumurot kinkuana nga agbyag nga nalintag iti daytoy nga daga. Gamin kakabsat kadagiti amin nga tataw nga sumurot kani Apo Isus dati diablo dati sairo nga mangsulisog kadakwada nga numabalin ket matinagda iti naimbasulan nga panagbiag kakabsat. Nga ikakaasin ni Apo Isus datayo. Idawdawatan na tayo ken ni amana nga numabalbalin pakawanen na tayo numabalbalin ket isalakan na tayo manipod iti pan nakasulisog tapno iti kasta ket agtaginayon nga agbiag tayo iti nalintag nga panagbiag ket into nagsubli ni Apo Isus ket masarakan na tayo nga nalintag ti sangwanan na may kari tayo iti agnanayon nga biag. Nagimbag nga trabaho ni Apo Isus daytoy. Then may kapito. Kalpasan da di panagministro ni Apo Isus iji langit iji kasasantuan nga disu iji sanktuaryo nga kaslapadi ka na bugado kakabsat inton malpas na di nga trabaho na ti aramiden ni Apo Isus iti da di may kapito kunana ni Isus ket agsublin tumanen. Inya ti promise na kunana agsubliak tumanen. Tapno sa dinon to ti ayan ko adda kayon tumet kumakakabsat. Agsubli ni Apo Isus ti may kadwa. Daytoy ti maysa nga namnama kadagiti amin nga matalek nga namati ken ni Apo Isus nga daytoy nga namnama orayan da ni Apo Isus ti agsubli ti may kadwa. Adu nga rigriga ti daytoy nga lubong nga mapasaran tayo. Adu nga rigat, adu nga bisin sakit, patay iti mapasaran dagiti tattao nga agbibiyag ti daytoy nga lubong. Ngem dadya nga karingen ted ni Apo Isus kada tayo nga agsubli ti may kadwa. Dandanin kakabsat. Basit lang ta dagiti amin nga pagilasinan
iti asideng panagsubli ni Apo Isus ket may matangan tayo kadagiti mata tayo, magnag tayo kadagiti lapayag tayo, dagiti damdamag ti paspasamak iti naduma-duma nga lugar kakabsat. Nga dagitoy nga paspasamak, didigra, gingginad, gubgubat, bisbisin, at dadan kadagiti panaimatang tayon, ket maimimatangan tayon, dandanin nga agsubli ni Apo Isus. Ket kakabsat, anya nga iti aramiden tayo, agsagana. Tadadyay nga anak ti Diyos, nga inayat na tayo iti kastala unay nga panagayat. Inted na ti biyag na kada tayo kakabsat. Tapno isun tinatay, isun tinagsagaba, tapno datayo nga rebeng ko mga matay ka nagsagaba, datayon to ti maddan ti biyag nga agnanayon. At dati may isang istorya, maudi kakabsat. May isang kapadasan nga nagpintas. Nga dayto nga kapadasan ilustrasyon manen no kasano nga ni Apo Diyos ket ibagbaga na dadya kinamanagayat na kadatayo. At dati may isang lalaki nga dayto nga lalaki ket pasama ki jay Taiwan dayto kakabsat. Dayto nga lalaki ket nagasawa. Pangababan di istorya, nagkasar. Idinalpasan ti kasarda, idi apaman nga daytoy nga lalaki ket lukaisan na dadya bilo ni bakit na bakit na lagarudan nalpasan ti kasar ket asawa na ket saanen nga maibabawi. Ket idin nga lukaisan na dadya bilo dadya bakit na dadya asawa na. Anyan nga upapay na apay. Tamakita na dadya rupa dadya inasawa na nga abot meten ti rupa na kakabsat gapwanan iti burtong iti panagsakit na nga saan na nga ninamnama kakabsat. Kayat na nga saritaan daytoy nga lalaki iti panagasawa na nga saanan nga may babawi ket nagdakkel ti upapay na upapay kakabsat. Ket manipo di din daytoy nga lalaki awanan ti ganas na ken ni bakit na. So nga nalabit saanan na nga impangpangro na ti biyag na nalabit nagbisbisyo ken anyaman nga nararamid na. Iti sabali nga bangir daytoy nga babae, daytoy nga asawa na, inaramid na ti amin nga pamuspusan, tapno iti kasta no mabalbalin ket magunod na ti ayat nilakay na. Inaramid na iti kapipindasan nga trabaho di pagtayangan, agluto ti naimas, agdalus, kan amin nga mabalin nga aramidin nga pagserbi kanilakay na inaramid na ng kakabsat, kaskas di nga saan na nga nagunod iti ayat ni lakay na. Dimteng ti tiyempo, naglabas ti adu nga panawin, agingga na daytoy nga lalaki ket napagteng natin may nga pasamak nga saan nga nasayat nga agpaiking kuha na taapay. Daytoy nga lalaki natakwatan ijay hospital idi nagpadoktor nga ti saanan nga mababayag ket mabulsek. Gamin nagkaroon ti maysa nga sakit nga dadya mata na dadya kornea ti mata na ket nadadael ket mabulsek. Malaksid laeng ti kakayso na lang nga mangsalbar dadya nga mata na no adati agisagot kinkwana iti mata ket maitransfer babaan iti panakaopera. Ngem ti ganas na kakabsat iti inton maopera daytoy nga lalaki nagdakkel ti kwarta nga busbuso na kas pagamutoy kakabsat iti operasyon ket nangina. Idi nga namuan daytoy nga parikot dadyay nga asawa nga babae tinamayan na nag-overtime adu binusbus nati adu nga tiyempo dadyay panawon na tapno iti kasta ket agtrabaho tapno makagunod ti adu nga kwarta. Idi na danon ti tiyempo nga imbaga ti ospital nga kunati ospital ay adan ti available nga mata ta dati may nga aksidente kad dadyay mata ket may mailako no may donar. Ket inagawan da ito yung lalaki tinapan di ospital tapno nagpa-opera. Pagababaan ti tiyempo, iti istorya, nabaligi ti operasyon ket idi apaman nga da ito yung lalaki ket makakitan manen. Inagawa na itinapan kanibakot na tapno agyaman kanibakot na gapu kadagiti kwarta nga ginastos na di ospital ngem idi nadanon na ni bakit na nga sidudumog
idi nga patangadan daytoy nga lalaki ni bakat na nga nakadumog, nakita na nga daytoy nga bakat na ket saanen nga makakita agsipod gayam kakabsat dayjay mata daytoy nga babae, daytoy nga bakat na isu tinay donar nga napan ken nilakay na. Anya nga no da kayo kakabsat iti kastoy nga pasama kanya nga iti mabalin nyo nga maibaga. Nagsangit piman daytoy nga lalaki ta dayjay ti tiyempo nga pagyaman na lang kani bakit nagapu ka dagiti kwarta ngem saan lang nga jay kwarta kakabsat iti pagyamanan na tauray pay dayjay mata ni bakit na ket isun tinapan nga mata daytoy nga lakay na anyan nga kinamanagayat. Isu nga manipod iti dayjay nga kanito kakabsat daytoy nga lalaki isu pay laeng ti damo na nga inawagan na tinagan ni bakit na nga tikuna na Mayflower. Tatinagan da ito'y nga bakit na Mayflower. Ijay pa lang ti damo na nga inyibkas da ito'y nga lalaki ti ayat na. Kakabsat, ni Apo Diyos ket santa yung ngay pangpangag. Santa yung ngay kaskaso. Orurayan na ni Apo Diyos nga ibaga tayo kingkuana nga Apo ay ayatan kamot ta si Kaapo tinagayat kada kami ti kastalaonay nga panagayat ngem anya nga ti araramiden tayo kakabsat hanta yung ngay pangpangag hanta yung ngay ayatan ni Apo Diyos idinto nga ni Apo Diyos inayat na tayo ti kastalaonay nagasat kakabsat dagiti tattao nga agayat tumet ken ni Apo Diyos ket isudan to dagito iti madan ti biag nga agnanayon ket makikadwadan danto ken ni Apo Hesus iti agnanayon. Ngem daksang gasa dagiti tattao nga saan nga nangipangag, saan nga nagayat ken ni Apo Dios, saan nga nagtulnog kadagiti pagayatan na isudan to daytoy kakabsat iti mapukaw iti agnanayon. Isu nga tatan kakabsat dayjay adal tayo rangtay nga agturong iti naganas nga biag awan sa bali no saan nga ni Apo Hesus at daking kakabsat no awatam ni Apo Hesus nga isu ti rangtay nga agturong iti naganas nga biag ket madan kanto ti biag nga agnanayon awatam itatan ni Apo Hesus nga Dios ken manubot mo ket no daytoy iti decision mo nga kasla iti decision ko ken decision ti adu nga sabsabali gagayem ken kakabsat saan ka nga nagkamali dahita nga decision mo haan mo nga pulos nga pagbabawyan ket adanto ti ragsak mo iti agnanayon. Iti manan tinagpatinggan tayo adal tayo iti daytoy nga malem sapay lakadita nakagunod kayo nakaadal kayo iti daytoy nga adal tayo iti daytoy nga malem ti gayem ken kabsatyo Brother Rodrigo Sinin. Agkararag tayo. Apo mi nga Diyos madaydayaw tinagan mo agyaman kami ti adal nga naipalgag iti tengami iti daytoy nga malem bendisyonan amin apo nga nagdengeg nagbuya ken amin pay kadagiti agdengeg ken nagbuya iti kasakbayan na pakawanay mapo dagiti nagkurangan mi daytoy iti dawatan mi tinagan ni Apo Hesus. Amen. Agyaman tayo iti anos ti gayem ken pastor tayo nga mangtartarabay ken nagserserbi kada tayo ti daytoy nga stasyon ti radyo awan sa bali no nga ni Pastor Arman Samihon. Nasobran sa oras.